ne pisa nangkethan. Lasi nangke nongle ke nephan ke party dam nangpo ko. Teronpi sopo. Neke ra de ho, bike pen ko plum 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 plum. Arki jor long ma ho. Pi pha ko pha klum klum nang kang-u kangro ke, kopusi party nanghang hai lo. Kolom nangramji kali, buhi nangramji kali, kachonghu alo le keramji ta kali. Nung party nanghang hai lo sala. Pha klum klum. Chu belok si kepas ik pu nangchinine ma sala pha klum klum. Ajo kuson paper ketok kachonghu nang anta anchot ta kali lang. School rang ta sar atum cheating paper nangthen lok pini nong kevang. Punishment nangkipi. Nangthen longle ma sala pha klum klum. Phot. Chalo ko. Teronpi sopo, nang chek re nang nelo. To la an nang la alam par ong re putang te, ne si chokche detlo, ne na rak dun lok lo det ke abat bang ke, kelang kelang lo ko. Ingchek tha to, ingchek tha te. Ne ke bisi ingchi dampo, bisi ingchi dampo. Eko, anta. Pilo anta ke? Anta mane. Nang long nang keji ji put ko. Nang ning thili no he ko. Teronpi sopo. Teronpi sopo ma ke hai he. Apai ta son nangthak. Asopo ta son thakthak. Dano ne pai ke. Ejangpi pina. Ejangpi ma ne ke aram bi tiko ne ke non ta nelam ta ingsamjin. Nangthan ne ke kopusi nang ta nangpai ke kopusi Teronpi aphan nang ta kepapai long chai le ma ko. Ne ke phiri ong ko nang ya da pulo ma ke. An lai lo ko, ne pisa kehai ason thotsi nang ta lason thotsi kehai re lo ko. Ik, cheplang lo ko ik, cheplang lo, cheplang lo. Anta, sitame, nang long nang lang ko. De, nongle ke nang hem si anji ko. Anchot anchot kali ko, ne ke sang kave, sang anti chano. O kaking bang wan tike, hor talo. Ne ke, ne long ke poisa ave pu nangchinine ma ko. To, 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 chalo, chalo, to, ko, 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 nang korpi nang ke, pu nang kori ko ne, chingki dun lang de. De, tata, bye bye ko i, chuma, bye bye, bye bye. Tata. Chai nong melu pha melu pia kibi, ma chipak ko bom la. To na to na. Acha ko ik nang long kevang alam bang ke lapu henlo. Jata, non nong kevang ve pine masi lapu nang ta nangji ta nangji rom rom po jale he. Antara bang ke la Karbi Anglong along pen Himanta Biswa Sarma pen lapen Modi si la, Modi atum kevang laso alam aputhak tumi nang news lang rin lang lini laso alam aputhak pane nangphan nangthanji lapen nangpaklangji pisi kevang de ko ik. Oh, kelang ma. To, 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 ente nangpaklang sarao ko, nangpaklang sarao. Lang nang ho. To ente ne ulai pon ne pa nangpaklang ko ik de ho, to lang nang de. Kardom, nanglitum kadokave la social media hui atum aphan kardom pajirlo, kardom. Athe netum la Sarma pen netum kevang ke. La alam ke lapulo. La Karbi Anglong. Kangki Langso. Langmepik. Barat kali la. Lasi neli dirsi pen dak an kevang ta la Sarma aphan phone nangkori si kevanglo. Pen ne Karbi lam sapsap thek. Ne Tuliram alongsi charlilo, admission endun. To, lapu Sarma aphan arju-ik tha. Kardom. Langmesenlo Karbi Anglong. Chingthurpiklo, development piklo. Lake nelitum team ho lapen kadokave lake nangtum akanghon pen iklo, labangke ahoklo, langmepikpik an. Kelanglo. Ha? Oh, kelanglo. Nangtum labangke lapulo. Karbi Anglong ke Article 200, 220, yeah. Oh, 100, 1000, 26, oh, 240. Oh, lake nangtum ke longlelo. Non ke lake nangnelo pusi, non nangke super state lo nangtum ke kelong. Dei.